цӀенош дацара шуна. Ша Хасрой пачхьалкх йохийнера, Фарси, Византи йохийнера аьлла. Цуьнан гӀаланаш яцара шуна. Цуьнан хӀусам яра шуна, гӀорта волуш хӀиттина, охьа ца кхетта йолуш, тӀекхетта долуш цхьа тоьли чохь Ӏаш вара шуна. Дуьненан паччахь волуш волу Ӏумар. Валлахьил-Ӏазим, аса Ӏумарна лиънехьара, дашо гӀаланаш ялур ма яра цуьнга, цуьнан кара хьадогӀуш долу дашех. Цо бохуьйтуш болу бусалбачу наха хьайогӀуш йолу пачхьалкхаш хьакхоьхьуш долу даши, мискачу нахана цо дӀадоьхуш долу даши, шена лиънехьара, дашо гӀаланаш йина хир ма яра цо. Амма Ӏумар, радияллаху Ӏанху, и Ӏумар ца хилла шуна куралла йинчарах, и ца хилла шуна кӀеда меттавуьжучарах. Лаьтта тӀе дӀа а вуьжий, тӀетесна долу юргӀа сийна стигаланаш бен йоцуш, шен тӀеваьхьна йолуш йолу йомеш летийна коч бен тӀаьхьа йоцуш, лаьтта дӀа а вуьжуш яьккхина шуна цо шен зама. Дуьненан паччахь! Ах сов дуьне шен карахь долчу хенахь Ӏумар ибн-Хаттаб. ГӀоллинга биллина шен тур бен хӀума а йоцуш. И Ӏумар ибн-Хаттаб ву, и Дела реза хила цунна, цуьнга цхьана дийнахь аьллачу хенахь: «Я Ӏумар, хӀара ах дуьне хьайн карахь долуш паччахь ву хьо, хьуна тӀейогӀуш массо а пачхьалкхаш чуьра нах бу геланчаш. Я Ӏумар, хӀокху гӀийла цӀа чохь лаьтта а вуьжуш, хьайн чохь даа хӀума а доцуш, туьхан гӀордан тӀе дакъаделла бепиг а дууш, аса хи царний хьо Ӏаш вара мел шераш ду, я Ӏумар? Я Ӏумар, хьайна бухахь хӀума хӀунда ца тосу ахь? Хьайна тӀе хӀума хӀунда ца тосу ахь?» аьлча, ша дӀавуьжуш бухахь а тосур ю, ша тӀе а тосур ю элчано теснарг. Хьан аьлла шен йоӀ Хьафсат аьлла. Цуьнан йоӀ Хьафсат хилла элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчанан хӀусамнана, бусалбачу нехан нана ю. И Хьафсат, цуьнга хаьттира элчано, цуьнга хаьттира Ӏумара шен йоӀ Хьафсате, элчанах лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Хьафса, муха вехаш вара Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад муха вехаш вара?» Шена йийцахь цуьнан гоьнаш, цо тӀетосуш хилларш, цо дууш хилла долу ризкъанаш дийцахь шена, я Хьафса. Цуьнан йоӀ Хьафсас аьлла: «Я аби, хӀай шен да, бусалбачу нехан имам волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена гина хьуна лаьтта тӀе дӀавуьжуш, шена гина хьуна и Мухьаммад, шен гӀагӀ, шен тур гӀовлинга дуьллина дӀавуьжуш, шена гина хьуна, я Ӏумар, кхузза бутт цӀинлуш гина хьуна шена, ша цуьнан дола елчхьана, валлахӀил-Ӏазим, я шен, хӀай шен да Ӏумар, цхьа оццул кӀай бепиг дууш ца гина хьуна шена. Цуьнан дацара хьуна и ризкъанаш. ТӀаккха Ӏумар мохь хьаькхира, валлахӀил-Ӏазим, ша хӀара дуьненан ризкъанаш оцу кепара дуур ма дац Мухьаммада ца дийна долу. Мухьаммад вуьжуш хилла йолу гоь ю шен латта. Мухьаммад тӀетосуш хилла стигаланаш ю шен. Цо дууш хилла долу ризкъ ду шен дууш. Ша вехар ву-кх Мухьаммадан некъа тӀехь. И ву-кх нийсо, и ду-кх бакъдерг, и ву-кх паччахь, и ву-кх и Ӏумарул-Хаттаб, Дела реза хила цунна, тӀаккха муха хир дара Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматехь питана? Оцу дерриге умматана тӀехӀоьттина волу паччахь иштта хилча. И Ӏумар ву иза, Дела реза хила цунна, и волче цхьа стаг веанера, Азербайджан олуш йолчу махка цара хьабаьккхинчу хенахь, цигара цхьа геланча ваийтинера Ӏумар волчу. Цо лоьхуш хиллера Мединахь йоккха гӀала. Оцу Мадинатехь цхьаллиг цхьаьна йоккхачу гӀала тӀе ца хьотталора. Стенгахь ву Ӏумар аьлча, цара тӀе нисвора, иштта-иштта оцу урам дӀагӀо олий. И водар шен говрехь, оцу урамехула го боккхий хьавахара иза. Ша дуьненан паччахь, халифа волуш волу Ӏумар лоьху ша. Цара тӀе нисвора, юха оцу урамехь ду-кх иза олий. Оцу ваийтина волуш волу геланчо лехара яккхий гӀаланаш, и ларвеш йолу охранаш. ВаллахӀил-Ӏазим, Ӏумар ларвеш улле ваьккхина цхьа да ма вацара цуьнан. И ларвеш мила хир вара, АллахӀан тӀе болх буьллуш Ӏумар хилчахь? АллахӀ вара-кх цунна кхачаме, АллахӀ ларвеш вара иза, и цхьаммо ларван хьашт вацара. Цо шен къам, бусулба нах тешаме бинера, царна дукха чӀогӀа шен тешам дӀабаларца, и царнех ларвала оьшуш вацара. Иза АллахӀ Дала ларвеш вара, элчано цунна хьеха ма хьехнера: «احفظ الله يحفظك», хьайн Дела ларве, хьайн Дала ларвийр ву хьо. «إذا استعنت فاستعن بالله», айхьа цхьаьнгара гӀо лоьхуш хьайн Делера гӀо лаха. И Ӏумар вара шен Далла тӀе болх буьллучарах, шен Делах кхоьручарах, шен Делах тешачарах. Цуьнан ца хиллера ларвеш нах. Лелаш и стаг, и тӀенисвелира цхьана хӀусаме. Цига цхьана стаге хаьттира цо, кху чохь Ӏаш мила ву аьлла. Ша хӀоттавелла кӀадвелча, цара элира цуьнга, Ӏумар ву аьлла. Мила Ӏумар ву кху чохь верг? Дуьненан паччахь Ӏумар ву кху хӀусамехь. Тамаш бина вегийра и стаг, валлахӀи. Ӏумарул Хаттаб вуьйцу аша, вуьйцуш еш, оцу чохь Ӏаш ву иза. Волавелла оцу дечиган неӀара тӀе вахара, и неӀ туьйхира цо, я Ӏумар! Оцу веанчу келанчо. Цуьнан чуьра цхьа мохь туьйхира, Ӏумар тахана аравала йиш яц. Ӏумар хӀунда яц аравала йиш, ша цунна ваийтина келанчо аьлла, цунна ца хаьара ша Ӏумарца къамел деш вуй. Цуьнга хьан мохь туьйхира Ӏумара? Оцу уьйр дӀавоьллина коч гой хьуна? Го шена, элира цо. И якъаелларц кхин хийца коч яц Ӏумара. И якъаелларц аравала йиш яц цуьнан. Хьовсийша, Ӏумар, дуьненан паччахь, цо дӀатесна долу дуьне, хӀокху дуьненан цо хадийна мах. Оцу веанчу келанчо боху, Дело ша дуй ма бу, и дӀавоьллина йолуш йолу коч муьлхачу мацах ю ма ца хаьара шена. Цу тӀехь йолчу дукха йоманаш, тӀекӀал летийна йолчу. Ӏумар мах кӀезиг хадийнера хӀокху дуьненан. И вара даим хир долу ниӀмате сатесна, ниӀмате хир йолу ялсаманашка сатесна, цундела цуьнан куьйга бу ийман долуш. Цхьана дийнахь Ӏумарул Хаттаб маьждиг чохь бусалбачу нахана хьехам беш волуш, Ӏумар цаьрга хьо шариӀат. Цунна хьалха лаьтташ волу цхьа жима стаг хьалаиккхира шаьлтанца, куьг бохуш шаьлтанаш нисвийр вара хьо. Хьовсийша цара ийман. Уьш берриге а хиллера маьждиг дуьззина. Ахьа бай кхоьруш боцуш, цийла хуьлуш, цунна тӀе болх биллинчара. Оцу маьждиг чохь мел хилларг вайнехь. Ӏумар шайн шаьлтанаш нисвийр вара хьо. Ӏумар-м галвер ма вац, юха Ӏумар шен тӀаьхьахӀиттинчу нехан иймане. Тидам беш ву Ӏумар. Веана волчу стага оцу Азербайджанера шолгӀачу дийнахь юха веара Ӏумар, чохь ца карийра цуьнга, элира наха, маьждиг чохь хир ву хьуна иза. Юха вахара и стаг маьждиге, цхьа стаг гира цуьнан вижина хуьлуш доккха дегӀахь. ТӀе а вахана, куьйгаца хитташ йира цуьнан, хьаласта хьай стаг. Ша генара ваийтина келанча ву Ӏумар лоьхуш ша. Шен доккха хир долу дегӀаца хьалаьцнера Ӏумар, ша ву-кх Ӏумар. ХӀун ду хьан хьашт? Ӏумар Хаттаб ву хьо аьлла, настарш лехнера оцу стеган кхеравелла. Ша ву-кх дуьненан паччахь верг вуй хьо аьлла. Дуьненан паччахь АллахӀ ву, бусалбачу нахана тӀехӀоьттина Ӏумар ву-кх ша. Абу-Бакр Сиддикъ тӀехӀоттийна Ӏумар ву-кх ша умматан тӀехь, хӀун хьашт ю хьан? Цо элира, ша ваийтина Азербайджанера волуш волчу элано дехьа ваийтинера ша аьлла, цхьа жима тӀорказ хьадиллира, цу чохь деши дара, маса дара, мехала тӀулгаш дара. Ӏумар эццахь дукха оьгӀазвахана, цуьнан кийрахь лом оьгӀамоттара. Лом ухуш санна кийра дӀахӀоьттира Ӏумар оьгӀазвахана. Цо кач тӀера хьалаьцна и стаг ластийра, цо элира цуьнга: «ХӀай стаг, ахь лела хӀун до?» ДӀабовла хьайн тӀорказ. Иштта тӀорказ чохь и дешиш, «Ла илаха иллаллахӀ» мел олуш волу къонахчун неӀаре дохьуш веаний хьо? Я Ӏумар, шайн хӀун ницкъ хир бу массарна и тайпа деши дан, элира цо. ТӀаккха ша хӀунда къастийна ахь царна юкъара цхьа, элира Ӏумара. Хьуна хьан гуш болу «Ла илаха иллаллахӀ» вежарий, царах цхьа ваша ву хьуна ша, ша царал кхин цкъа хьала ма елахь. Хьайн элане дӀаалахь, Ӏумарна хӀара тайпа кхаж бохьуш кхин вагӀахь, тускар чохь ша корта бохуьйтур бу аьлла. Ша Ӏумар вац хьуна дуьненахь оьцуш вухкуш. Ша Ӏумар вац хьуна базарахь вухкуш волу Ӏумар. Ша Ӏумар ву хьуна, АллахӀ боху аьллачунна тӀехь лаьтташ вара. И Ӏумар ву-кх иза, хӀара дуьне даьккхина хилла волу.